الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьйла. Дала ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла вайгара. Вай тахана тесбахь ламаз дарх лаьцна а, истихарат ламаз дарх лаьцна а хьехам бийр бу вай кхуьучул. Тесбахь ламаз уггар хьалха цунах лаьцна дукха хеттарш до, иза бусалба динехь, жайнахь бух болуш ду я дац бохуш. Цу хьокъехь деана долу хьадис, иза бух болуш хьадис ду я дац бохуш. Вай баккхийчу имамаша жайнашкахьа билгалдаьккхина суннат ламаз ду аьлла, ламазех ламаз ду иза. Бух боцуш и хилча, бусалба динехь баккхийчу имамаша шариӀатехь цуьнан бух бу аьлла, и охьа буьллур бацара вайна. Тесбахь ламаз, хӀара Мухьаммад Зухьайли жайна ду, في الفقه الشافعي, шафиӀи мазхабехь муӀтамад олуш долу хӀокхо, хӀуна дика а далош, цуьнан бух хилар иза хьадис хӀума хьа а далош, хӀокхо билгалдоккху иза. وهي سنة, суннат ламаз ду хьуна и боху хӀокхо, أربع ركعات, диъ ракаӀат долуш. Хьайна лаахь, цкъа дӀа а дихкина, ас ният ди, диъ ракаӀат суннат тесбахь ламаз аьлла, иштта дӀа а дихкина, диъ бисмалли доьшуш дан йиш ю хьан иза, ши эттхьаг доьшуш. Хьайна лаахьа, ас ният ди, тесбахь ши ракаӀат суннат ламаз аьлла дӀа а дихкина, ши бисмал, эттхьаг, тӀаккха иштта дӀа а дихкина, кхин цхьа ламаз, ши бисмал, эттхьаг доьшуш, иштта дан йиш ю хьан иза. Коьртаниг хӀун ду аьлча, ахьа и ламаз дӀадоьккхучу хенахьа, суннат тесбахь ламаз. Ас ният ди, тесбахь суннат ламаз, ши ракаӀат тесбахь суннат ламаз Далла дан, Аллаху акбар аьлла, дӀа а дихкина, и ламаз дийр ду ахьа боху. Оцуьнан хьокъехь деана Делан элчанан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадисца хьадалор ду вай. Ламаз, тесбахь ламаз, вай дӀа ма дихкинехьа, кхидӀа долу суннат ламазаш тӀехь йолу Ӏамал цу тӀехь йо вай. Ваджжахту доьшу вай, тӀаккха и ваджжахту дӀадаьллачул тӀаьхьа, ламазан хьалха ният дина ламаз дӀадихкина вай, ваджжахту доьшу вай, ваджжахту дӀадаьллачул тӀаьхьа, ламаз бисмал доладалале, ламаз бисмаллин хьалха, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15-за олу вай. ТӀаккха ламаз бисмал доьшу вай. ТӀаккха ламаз бисмал дешна дойлча, муьлхха а парз ламаз тӀехь, суннат ламаз тӀехь ма-хиллара, ламаз бисмалли тӀехьа, къулхӀ дешна, кхидолу сурат дешна, Къуръан аят дешна, аят доьшу вай. ТӀаккха хьалха ламаз бисмалли хьалха 15-за олучохьа, ламаз бисмал дешна, сурат дешначул тӀаьхьа 10-за олу вай. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ТӀаккха и 10-за аьлча, рукуӀе охьатаьӀа вай. РукуӀе охьатаьӀча, цигахь سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم, кхидолчу суннат ламаз тӀехь ма-хиллара, и аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха 10-за олу вай рукуӀехь: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. РукуӀера хьалтаьӀа вай. ХьалтаьӀча, тӀаккха 10-за олу вай. ТӀаккха юха суждане охьадоьлху вай. Суждане вай охьадахча, муьлхха а кхидолу ламаз тӀехь ма-хиллара, سبحان ربي الأعلى кхузза аьллачул тӀаьхьа, сужданехь тӀаккха 10-за олу вай: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Юха сужданера вай охьаховшуча, шина суждан юкъахь охьаховшуш вай, сужданера вай охьаховшуча, эццигахь 10-за олу вай, шолгӀа вай суждане дахча, тӀаккха а хьалха санна 10-за олу вай. Цхьана ракаӀатехьа, цхьана ракаӀатехьа 75 раз, 75-за нисло вай иза. ТӀаккха дина ламаз тӀехьа диъ ракаӀат вай и ламаз дихкича, я шиш ракаӀат доьхкуш вай и диъ кхочушдича, 300-за, 300 раз, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر боху дешнаш нисло вай. Нагахь санна и ламаз дечу хенахь вай дицделча, Делахь ас уьттаза аьлла техьа, я уьссаза аьлла техьа, я пхуьйттаза, хӀора ламаз бисмалле хьалха пхуьйттаза олуш ду вай, кхидӀа дерг уьттаза, уьттаза олуш ду вай. По 10 раз олуш чекхдоккху вай. ТӀаккха нагахь санна и ламаз дечу хенахьа, моссаза аьлла вицлахьа, лахарна барам хьаэцна, уьттаза ала дезачохь ас уьттаза эла техьа, я уьссаза эла техьа аьлла цунна хетахьа, уьссаза аьлла аьлла, хьайна билггал хууш дацахьа, уьссаза аьлла аьлла, хьайна ца а дой, уьтталгӀа тӀе олахь. Оцо хьуна цхьа а новкъарло йийр яц. Оцу тӀехь вицвелча, хьо вицвалар шеко дӀаяккха, хьайн барам кхочуш бу ахь. Иштта и ламаз дар, иза Далла гергахьа деза ду и ламаз дар. Ибн Ӏаббас дуьйцу, Ӏаббас кӀанта, оцо дуьйцу, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للعباس, пайхамара шен девеше Ӏаббасе элира аьлла, رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна: يا عباس، يا عماه, хӀай Ӏаббас, аьлла-кх цо, хӀай сан деваша, аьлла, пайхамара ша цхьа совгӀатан хӀума хьехий хьуна, хьехам бе ша хьуна, аьлла, и ламаз хьехар боху цо цуьнга. И ламаз ахь дича, хьуна хӀун хир ду аьлча, غفر الله لك ذنبك, Дала хьалха ахь дина къиношна гечдийр ду хьуна, элира боху. أوله وآخره, хьалха дӀадаханчу къиношна, тӀаьхьа тӀедогӀучу къиношна гечдийр ду хьуна, элира боху. قديمه وحديثه, хьалхарчарна керла ахь дина долу къиношна. خطأه وعمده, ахьа гӀалат ваьлла хьоьгара даьлла долу къиношна а Дала гечдийр ду хьуна, по ошибке хьоьгара даьлла долу къиношна, ахьа сознательно эр ду-кх вай, ният долуш, хьайгара долийла а хууш даьлла долу къиношна, оцарна а Дала гечдийр ду хьуна, элира боху. صغيره وكبيره, кегийчарна а, даккхийчарна а Дала гечдийр ду хьуна, элира боху. سره وعلانيته, ахь къайлаха летийна долу къиношна а Дала гечдийр ду хьуна, ахьа даррехь ахь летийна долу къиношна, ган а гуш летийна долу къиношна а Дала гечдийр ду хьуна аьлла. ХӀинца ас шуна нохчийн маттахьа, ламаз дӀа ма дихкинехь, ламаз бисмал Фатихьат хьалха пхуьйттаза доьшур ду, ламаз бисмал дешна ваьлча, уьттаза доьшур ду, охьатаьӀча рукуӀехь уьттаза эр ду, рукуӀера хьалатаьӀча уьттаза эр ду, юха сужданехь уьттаза эр ду, сужданера охьахиъча уьттаза эр ду, тӀаккха сужданехь уьттаза эр ду аьлла, и 75 раз. Иштта пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь и ламаз дар цунна билгалдаьккхар боху цо. ТӀаккха пайхамара сийлахь Ӏамал тӀехь, еза Ӏамал тӀехь сутара хуьлуш хилла и, шен уммате и Ӏамал яйта, хӀунда аьлча къематденна вай Ӏамал алсам йича, вайн мел совнах хир болу дела. Пайхамар муха аьлла тӀаккха цуьнга: «إن استطعت», аьлла. ХӀай шен деваша, хьайн ницкъ кхачахь, «أن تصليها», и ламаз айхьа дан, «في كل يوم», хӀора дийнахь хьо дан ницкъ кхочуш велахь, «فافعل», хӀора дийнахь и тесбахь ламаз делахь аьлла. Нагахь санна хьайн ницкъ ца кхачахь, «ففي كل جمعة مرة», хӀора кӀирнах цкъа дай и тесбахь ламаз делахь аьлла. ХӀора дийнахь дан ницкъ ца кхачахь. ХӀора кӀирнах дан ницкъ ца кхачахь, хӀора баттахь делахь аьлла. ХӀора баттахь дан ницкъ ца кхачахь, хӀора шарахь цкъа дай и ламаз делахь аьлла. Шарахь цкъа дан хьайн ницкъ ца кхачахь, Дала хьайн дуьнен чохь яккха елла ханна цкъа дай и ламаз делахь аьлла. Оццала Далла гергахь деза ду иза. ХӀинца цхьаболчара оцу ламазана цу хьокъехь деана хьадис, даӀиф хьадис ду, слабый хьадис ду, гӀийла хьадис ду, бух болуш дац, кхидолу ламазаш санна догӀуш дац олий, интернет кегайой, цхьана журнал тӀе хьовсий, газет тӀе хьовсий, мичара аьлла а ца хууш, и санна долу хӀума ала нах карабо вайна. Жайнашкахьа, оцуьнан хьокъехьа билгалдаьккхина ду и хьадис мичахь деана. И хьадис имам Абу Дауд шен жайни чохь цхьанхьа дийцина, Ибн Маджа кхечу жайни чохь, хьадис хьадалош долу жайнеш ду уьш, оцу жайни чохь хьахдина ду и хьадис. Ибн Хузаймат, оцо шен жайни чохь хьахдина иза, Ибн Хьиббан, оцо шен жайни чохь далийна иза. Имам Тирмизийса, оцо шен жайни чохь далийна иза. И хьадис, оцу жайно йо тӀехь билгалдоккху, имамаш билгалдоккху, и хьадис цхьана некъера хьадеача, цхьана жайни чохь и хьадис хьадеача, и слабый, даӀиф хьадис и делахь а, оцу массо а имамо и хьахдар бахьана долуша, чӀагӀделла хьан и хьадис боху. Бух болуш ца хилча, массо а имамо оццул чӀогӀа чӀагӀдина дуьйцур дацара и аьлла, Цуьнан бух талла а теллина, тӀаьххьара вайна, хӀара вайга хьаделла долу жайнаш имамаша вайга хьакхачале, дукха тӀехь болх а бина, лаккхара Ӏилма а долуш болу имамаша, тӀаккха оцу ламазан бух бу хьуна, и шен бух болуш, пайхамара хьадис долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана деза ламаз ду шуна аьлла, иштта вайга хьадеана ламаз ду иза. Оцу тӀехь вай само а йина, ницкъ кхочучу барамехь и ламаз дан деза-кх вай. ТӀаьххьара доцу хьадисца вай къамел дерзийр ду вай, ламаз дӀадоьхкина герга гӀоьртан дела. ТӀабарани бохуш долу жайни чохь оцо муха далийна, и хьадис чекхдолучу хенахь Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فلو كانت ذنوبك», хьан къинош делахь а Дала гечдийр ду хьуна боху, «مثل زبد البحر», хӀордан чопанал хьан къинош делахь а, «أو رمل عالج», тӀеккъал охьаюххе дуккха а гӀамар, пескиш хуьлу-кх вай, гӀамарш хуьлу-кх вайн, песок. Дуккха а йолуш йолу мохк дӀалаьцна йолу дукха барамехь, дукха Ӏадад дагардалар дукха долуш йолу гӀамарийн барамехь хьан къинош делахь а, «غفر الله لك», Дала цу хьан къиношна Дала гечдийр ду хьуна аьлла деара боху. Пайхамара шен хьадисехь иштта далира. Цундела и ламаз бух буй, баций бохург шуна дӀакхайкхадалле, дешна стаг ша и толлу, жайнашкахь и билгалдаьккхина ду, и ламаз ницкъ кхочучу барамехь вай дан дезаш ду. ТӀаккха соьга хӀинца ас дийцар бахьана хӀун ду аьлча, дукха хьолехь вай хьехам бечу хенахь наха оцу ламазех лаций хаттахь, оцунах дерг тӀекхуьур дара тхо, иза объяснить дехьа, и дийцахьа олу, иштта хьахаде аьлла, наха вайга хаттар дина дела, оцу ламазех дерг вай хьахади вай. Ницкъ кхочучу барамехь и суннат Ӏамал, иза ларъян еза вай. ХӀинца хӀокху юкъахь вай массо а къиношна геч ду аьлча, цхьаболчарна хьалха вай дина долу къамел, кхечу дешна наха дина долу къамел иза дагадогӀур ду. Даккхий къиношна оцарна геч ца до ма олура аьлла. Вай Дала мукъалахь сарахь бечу хьехамехь тоба дар иза билгалдоккхур ду вай, тоба дечу хенахь даккхий къиношна тоба дан дезар, Дала геч деш долу къинош, хӀара санна долу ламаз дича, Ӏамал-Ӏибадат дича, уьш муьлхарг ду, иза билгалдоккхур ду вай. ХӀара санна долу хьадисехь деана долу къинош кегий къинош ду, нехан хьокъах тасалуш доцуш долу къинош ду. Нагахь санна нехан хьакъ долуш, нахана дӀадала дезаш цхьа хӀума долуш, нехан хьакъах тасалуш къа делахь, тӀаккха хӀара ламаз дина ца Ӏаш, и стаг къинтӀера ваккха везар ву, я цуьнан хӀума дӀадала дезар ду. Иза Дала мукъалахь сарахь билгалдоккхур ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.